turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibegiken momonta. Si pemena. Kerna perdalanen kebaktin Minggu lenga ilakoken i gereja, tapi ilakoken i bas jabuta sekalak-sekalak, alu cara mengikuti stensel si bagiken runggun atau ibadah online si ikirim ku Facebook resmi Runggun KSD Tuntungen. Kebaktin KKR banci ikuti i bas akun resmi Piara GBKP. Si peduaken, perpulungen jabu-jabu pe lenga silakoken ras-ras, tapi silakoken i bas jabuta masing-masing. Si peteluken, PA Permata banci iikuti secara online i bas YouTube Permata Karmenia. Si peempatken, kerna laporen i bas sektor Epesus seh ku Kolose banci iendesken ku runggun setiap wari Kamis jam 20 WIB itimai BPMR. Si pelimaken, i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta ras ngikuti aturen pemerintahenta, pakai masker, jaga jarak, rajin mencuci tangan. Si peenamken, enda me momo si banci ipeseh kami man banta kerina. Bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-enden pujinta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia engkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si bereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-enden pujinta. kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah ende-enden pujinta. Sepasana kita ngoge Kata Dibata. Kata Dibata si jadi pengogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Galatia, bindu 5 ayat 16 seh 26. Galatia bindu 5 ayat 16 seh ayat 26, bagenda Kata Dibata. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu keluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusiawi. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, si la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si ermusuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari bagi enggo kukataken man bandu nai maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerina si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me maka si mereken kegeluhen man banta, e me lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Sajenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, wari enda kami bengket ku bas kebaktin peringeten nusurna Kesah Si Badia. Wari pergegeh si itimai kerina ajar-ajar tupung Yesus nangkih ku Surga, janah wari enda pe iperingeti kami maka Kesah Si Badia e enggo ringan i tengah-tengah kami. Janah malem ate kami banci kami erkebaktin i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ioge kami me Kata Dibata si jadi persinget pertenget man kami, Tuhan si jadi kepentaren man kami, Tuhan si petangkas KataNa man kami gelah ngasup kami ngaloken KataNdu i bas wari enda. Ngerana dage Kam Tuhan erkelangken kemahenNdu, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas peringeten Minggu Pentakosta si pemena ntah pe Minggu si mperingeti wari nusurna Kesah Si Badia tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Jesaya bindu 63 ayat 11 seh 14. Jesaya bindu 63 ayat 11 seh ayat 14, bagenda katana. Kiniulin Tuhan man bangsa Israel. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsaNa i lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen-perbahanen sembilin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penunggu-nunggu Tuhan, perdalanNa paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa." Seh jenda pengogenta, temata i bas minggu enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Perpulungen ni Tuhan, minggu ku minggu adi megermet kita, teksta tetap ngerana seolah-olah renungenta enda memang jauh sudah dipersiapkan untuk memberikan kekuatan i bas masa-masa paling sulit, khususna i bas masa genduari. Lit kalak ngerana tupung bangsa Israel berada di posisi yang sangat sulit. Jah lanai kalak nca ngerana man bangsa Israel. Sesama bangsa Israel pe ngeranai. Bali kang kuakap ras perpulungenta enda me bage. Labo kalak si la nandai Tuhan nca ngeranai, ja dage bapandu, ja dage Tuhanndu. Adi tuhu Tuhanndu e hebat, kenapa Dia tidak menyelamatkan dunia dari virus corona? Kita pe jemaat enda mon-mon bage kang, sia-sia kap ku gereja, ja dage bapata ndai. E maka mbue kalak e lanai sempat ersembah. La e mar ertoto, totoken pe bageng. La pe ertoto bage, cari makan si tuhuna. Jadi enggo lanai kalak e merhat ersembah man Tuhan. Ia sendiri menguji bahwa Tuhan itu tidak benar. Dia mempertanyakan Allahnya. Bas ogenta enda ikataken, maka Jesaya menceritakan kembali tentang kebaikan Allah kepada bangsa Israel. Kai nina man bangsa Israel? Inget-ingetlah gua keleng ate Tuhan man banta, penanam-nanam. Nggih. Penanam-nanamlah uga kiniulin Tuhan man banta. Uga Musa maba Israel keluar dari Mesir, bagaimana Musa diberkati Tuhan untuk membelah laut, bagaimana Musa diberkati Tuhan untuk mendatangkan air dari gunung batu, ras uga Musa nampati ia tupung kelehen arah kerina pangan-pangan si isikapkenna. Uga Tuhan nampati Israel tengah malam dengan tiang api dan siang hari dengan tiang awan. Banyak yang diingatkan oleh Nabi Jesaya kepada bangsa Israel. Kita ise mperingeti genduari uga keleng ate Tuhan man banta. Renungenta banci memperingati kita. Keluargata banci, kam pe banci, cuba inget-inget, pala sada kal pe la lit ingetndu si mehulina ban Tuhan. Kerina si dat kita iakapndu, kam campan sama ka bage jorena bandu. E maka tupung lit perbebenta pe menurutta i je, labo kal perlu kita mindo man Tuhan, sebab bekas gegeh tang siakap maka jore. E maka mbue kalak erbena perbebenna, erdauhna ia ras Tuhan. Justru seharusnya kebalikan, semakin banyak pergumulan, semakin hidup bersama Tuhan. Ope denga si pebagesi renungenta kerna si enda, uga Tuhan negu-negu bangsana, ada syarat. Ketika orang menamai dirinya adalah bangsa Tuhan, ketika seseorang mengaku dirinya adalah umat Tuhan, ketika seseorang mengaku dia adalah anak Tuhan, ada hal-hal yang harus dia ketahui. Ogenta si pemena bas kitab Galatia kai nina. Wari enda si peringeti wari nusur Kesah Si Badia. Kai kin Kesah Si Badia? Enggo jelas kal man banta, tupung Jesus nangkih surga, ikatakenNa, "Reh denga pagi Aku. Kubereken man bandu Kesah si nemani kam, si nampati kam guna erdahin pebelangken Berita Si Meriah." 10 wari kenca Jesus nangkih ku surga, nusur me Kesah Si Badia erbentuk roh atau lidah api. Tupung e ajar-ajar banci ercakap alu erbage-bage kesah. Kai ertina? Ia labo seluk. Catatan pertama bahwa semua orang yang dimasuki oleh Roh Allah, semua orang yang didiami oleh Roh Allah itu sadar dan memberitakan Injil. Labo seluk. Maka lit jelma cengamen ngeranai aku berbahasa roh nina, pastikenlah. Ula kari ia nca ngangkasa ise pe lang. Atau lit kalak pura-pura ngangkasa. Enggo konspirasi, me bage. Tapi adi lit kalak berbahasa roh la siangka pe labo perlu kal siperdebatken. Mungkin kita la siangka, tapi lit ka kalak bas ingan si deban ngangkasa. Si pasti maka ola siban-ban kita jago bahasa roh, gelah naik pamorta sikomersilken Kata Dibata ras pelayanenta. Apa maksudnya didiami Roh? Apakah bisa berbahasa roh saja? Bukan. Ibengketi Kesah Si Badia berarti dia memiliki sesuatu yang berbeda dengan dunia. Ikendaliken Kesah e ia, adi nenda i jenda lit karakter-karakter nina. Perbahanen-perbahanen si erpalasken ukur manusia, e labo kalak si didiami Roh. Beluh ia bahasa roh, tapi perbahanenna tidak mencerminkan perbahanen-perbahanen si itetapken, si ikataken bas kitab enda. Kai bas kitab enda? La nggesuh, la perate-ate, la erkelompok-kelompok, la erilmu sihir, la erbegu ganjang, la ermusuhen, la rubati, tidak pencemburu. Jadi ngasup pe mejile nuriken Kata Dibata, ngasup pe kita melayani, adi biak-biak si enda sebas, itu bukan Roh Allah yang di dalam. Karena ketika Roh Allah yang di dalam, apa yang terjadi dalam hidup manusia? Jenda lit buah-buah Roh. Tapi ulih Kesah Si Badia, pasal 2 ayat 22 jenda nina katakenna, e me, lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalem ate, lit kesabaren. Jadi orang yang didiami Roh ada banyak ciri-ciri. Rendah hati, lemah lembut, mampu mengendalikan diri. Beluh kal pe kita berbahasa roh, jago pe kita nuriken pengejapan, la terkendalikenndu dirindu. La lit bas kam Kesah Si Badia. Orang yang didiami Roh Kudus punya banyak karakteristik. Gelah ula kari siakap kerina jelma si kepenuhen Roh Kudus, si banci berbahasa roh ngenca. Leparna menurutta la idiami Roh Kudus. Beluh ka kal gia ia berbahasa roh. Adina spiritualitasna labo sada pe icerminkenna. E maka kita pe perpulungen megermet. La gia kam beluh nuriken pengejapen. La gia kam beluh rende song leader main musik. La gia kam beluh berpenampilan menarik. La gia kam pertua diaken GBKP enda. La gia kam pengurus PJJ, pengurus kategorial. Tapi bas kam mbages kesabaren. Lit keleng ate. Nggih. Lit biak-biak si erbanca kalak si deban pe megermet mehuli. Lit kemampuan untuk mengendalikan diri. Em si demi Kesah Si Badia. Jadilah megermet kita. Ula kita terkontaminasi, terbawa-bawa seperti orang-orang yang ada di sekitar kita. Kepenuhen Roh, kepenuhen Roh. Kepenuhen Roh enda pe, adi labo siangka, dungna ndabuh kita ku bas kesombongan rohani. E maka masuk kita ku bas bahan renungenta ndai, itegu-tegu Dibata bangsa. Apakah orang yang diberkati tidak berjumpa dengan masalah? Nina ndai bas ogenta, apakah orang-orang yang diberkati tidak boleh hidup sulit? Apakah anak-anak Dibata lanai banci jumpa perbeben? Apakah anak-anak Dibata lanai banci musil? Kai kin definisi musil man bandu? Kai kin definisi mesera man bandu? Mesera kan adalah situasi di mana terjadi sesuatu yang tidak kita inginkan. Kenyataan tidak seperti apa yang diharapkan. E kap kiniseran. La lit senta ninta, kerina kalak la ersen, tapi lit deba. La bana soal larsen, sebab mampu ia mengelola perasaan, pikiran, dan kinerjanya, bahkan pola hidupnya. Lit nge deba jelma ersen e, kata wari pe kurang, maka korupsi ka nge ia. Lit nge deba jelma la lit jabatenna bas bidang kai pe, tapi mehaga kal akapna bana. Lit nge deba dua telu jabatenna kurang bue akapna, janah la hamati kalak, mesui takalna. Kan bukan soal jabatan, tapi konsep. Lit kalak ngatakenca ia bayak, tapi sen 10.000 pe idahna lenga. Lit deba ikataken la kalak bayak, bas ia la bayak e ngasup denga ka ia mere man kalak si deban. Apa itu kaya? Kaya adalah kemampuan melihat diri dan kemampuan memberikan sesuatu yang ada dalam hidup kita kepada orang lain. Ngasup mere em kebayaken, labo asa kai berendu man kalak. Ngasup denga kam mere i bas segala situasi, itulah kekayaan. Ngasup kam kelengi, bayak kam bas kekelengen. Ngasup kam ngalemi, bayak kam i bas ngalemi. Ngasup kam nampati mere tapi la mesui takalndu, la ertaktak, la berperhitungen, la lit kinantingna sumbangenndu e, je kam si bayak e. Jadi bukan dalam bentuk jumlah, tapi dalam bentuk kemampuan memaknai. Itegu-tegu Dibata bangsana, gelarna pe itegu, anak-anak si itegu kita pe usur nge jurembat, ndabuh tertuktuk. Tapi apakah anak-anak itu menderita? Tidak. Guling kang anak-anak erlajar dalan. Tapi iangkat nande bapana, iminakina. Orang yang berjalan jatuh, tapi iminaki. Bage me kuakap kita bas kegeluhen enda. Lit kiniseranta, genduari pe mbue kal kiniseranta. Tapi itegu Dibata, guling kita minakina, kurang isampatina. Lit sitik-sitik mora ateta nuri-nuri man bana, lit kai pe cukup, la kap kita perlu Tuhan. Dan ketika kita merasakan kekurangan, di sanalah kita membutuhkan, bali ras kalak erteman-teman. Ia ndingen kami renungen enda bagi si nguda-nguda anak perana, Permata. Adi kai pe lit bas ia, tatapndu min, i bas ergaul, i bas erteman-teman, i bas ngerondong, lo kapna meherga teman e. Tapi dietehna lit kekurangenna, je kapna maka meherga temanna, butuh ia orang lain. Erkiteken i je lit akapna si negu ia. Lit akapna maknana man bana, adi lit si banci isampatina bas teman-temanna. Langa di kam Permata dilaki diberu, mon-mon ipindondu, aku merat sekalak teman si bagenda bagah, bagenda bagah. Meminta yang sempurna, cantik, manis, bekerja, pintar, seiman, kalak Karo, mehamat, bagenda bagah. Kai pe la lit kekurangenna, bicara bereken Dibata kalak si bage. Kai ngkapndu fungsina kam jadi rondongna adi kam lit kelemahenndu? Si pindo si mehuli, tapi bas si mehuli lit kekurangenna. Di bas kekurangen e, i je me kam berfungsi. Maka adi lit temanta, lit pasangenta, Permata, lit teman-temanndu, idahndu kekurangenna, bersyukurlah karena di sana Anda punya potensi untuk menunjukkan bahwa Anda punya fungsi mendampingi dan menolong. I je kisah romantis. I je kekelengen e. Adi lebih ia, mungkin banci kita sampatina, adi lebih kita, kita nampati ia. Di sanalah letak kekayaan. Bagem Tuhan, adi lit masalah, gelah tehndu nanamna itegu, la lit masalah, akapndu kam negu bana, padahal la pe lit masalahndu e, tegu Dibata kam. Ada tidak ada masalah besar, Tuhan tetap mendampingi. Bage nusur Kesah Si Badia, dua catatan penting man banta. Satu, gejapkanlah maka Tuhan tetap bersama kita. Allah selalu mendampingi, diminta dan tidak diminta. E maka ula kal pernah kita melewas. Pindolah man Tuhan. Dan orang-orang yang hidup di dalam kepenuhan Roh selalu percaya bahwa Tuhan menolong, mendampingi. La lit kebiarenna, la lit aru atena, ras la mekeng man kataken. Ras orang-orang yang mau dituntun oleh Allah, berarti punya karakter yang diucapkan dalam buah-buah Roh. Buah-buah kiniteken bas kitab Galatia ndai lit bas ia kerina e. Tegu aku Tuhan ningen, tapi nado. Ngebali ras asuh-asuhen. Beluh la terpengurui, bodoh la terajarken. Tarik ngelawan, jemjem paditkenna kita. Mengingetndu rubia-rubia kai e, si mbiar ia udan. Idilo la nggit, iban arah lebe la terban, adi arah pudi ngkritik arah lebe la lit bobotna. Itu bukan bentuk kepenuhan Roh. Orang yang kepenuhan Roh, orang yang didemi kuasa Kesah Si Badia, jadi pemimpin, berek iandalken. La ia jadi pemimpin, menopang pemimpinnya. I ja kin pe ia, malem ate ke kalak ibanna. Jadi iatakendu kam, aku enggo demi Kesah Si Badia, sungkun lebe sekelewetndu, malem nge ate kalak teman ras kita. Sor nge kalak e teman ras kita, gedang nge ate kalak nggeluh ras kita, ntah hindari kalak kita, ban mekisat kalak e. Rumit akapna teman ras kita. Latih akapna ngaga ukurta. Mari, siperingeti wari Pentakosta enda, alu. memenuhi diri kita dengan karakter-karakter di dalam buah-buah Roh, ras inget kam itegu Tuhan. Dan percayalah, orang yang bersama dengan Tuhan tidak pernah tertinggal dan tidak pernah terjatuh tanpa disembuhkan oleh Allah. Selamat Pentakosta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu ningetken kami bas Pentakosta enda. Sampati kami, gelah Kesah Si Badia si lit i bas kami tuhu-tuhu ibegiken kami, ras metinggel kami, ras ngasup kami ndalankenca, gelah tuhu-tuhu Tuhan ersaksi kami arah gegeh Kesah si lit bas kami. Aloken kami kataNdu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta radu dingen kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen turah tersurat i bas Masmur bindu 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, mari radu ras kita rende. Kenca kita nehken persembahen, mari ras kita ertoto. Alu dem keriahen, iendesken kami Tuhan persembahen pengataken bujur kami. Meriah ukur kami, Kesah Si Badia ngelinggemi kami, dan seh paksa enda igejap kami Kesah Si Badia erdahin bas kami. Tanda keriahen ukur kami, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Arah persembahen si iendesken kami, Tuhan masu-masu ras si ngaloken guna dahin-dahin pebelangken Berita Si Meriah nehken kekelengen. Tetap kami ertoto i bas pertoton syafaat kami man kerina perpulungenndu, i belang-belang GBKP, i belang-belang pertibi, khususna i bas tengah-tengah runggun KSD tungtungen enda. O Tuhan, pasu-pasu perpulungenndu, tetap megegeh dingen paguh, Kesah Si Badia si ringan i bas ia sekalak-sekalak, mpegegehi ras mpengasup ia ndalanken si mulih si ngena iakap Kam. Lebih asa si e, mpengasup ia erberita i tengah-tengah situasi si genduari. E me sada kesempaten si mbelin si erbanca ia naksiken kemulian kemurahen Tuhan. Enda me paksana kami ersaksi, sebab tek kami, kami enda megegeh erkiteken itegu Tuhan kami, ras bahan maka kami ngasup negu kalak si deban guna nandai Kam. Bapa si ni Surga, kerina dahin-dahin pelayan gerejaNdu tetap ipasu-pasuNdu. La i bas keterbatasen waktu-waktu kami, tetap ipakeken kami guna dahin-dahin si mpehuliken. Terlebih pe pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu, pemimpin-pemimpin kami, si tetap erdahin ngukurken kiniulin man bangsa Indonesia, man diri kami pe. IpepaguhNdu ia, berekenNdu gegeh. Pasu-pasuNdu jabuna keluargana, e me penampat si banci isehken kami perpulungenNdu. Mbue si arus ipindo kami, tapi tek kami sempurnakenndu pertoton kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam, si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Sipepaguhi perpadanta man Dibata arah ende-endenta. Mari dage siujungi kebaktinta, ras kita ertoto melasken pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas dunia bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.